Nôl yma ynghylch y defed yn nosbarth y rwyn harddod Torwen. Enfys, mae'r beirniad wedi rhoi nhw mewn rhyw fath o drefn, ond fi'n credu bod yna newidiadau yn mynd i fod. Oes, fi'n credu mae jyst tynnu nhw mlaen fel rhyw fath o'r rhestr fer dechreuol mae fe wedi wneud ar hyn o bryd. Mae 8 sy'n mewn mewn fi'n credu? Ie. Fi'n credu, ie. A mae dyn ni ystod gwahanol o arddangoswyr. Merch fach ifanc Drofn Co o Landdeusant. Y tro cyntaf iddi hi yn y cylch arddangos. Y trydydd o'r pen. Ie, a mae'n neud jobyn da iawn war y teg iddi. A bydd hi'n falch iawn achos mae thad wedi mynd mas o'r cylch, so fi'n siŵr bydd hi'n browd iawn bod hi dal yn y cylch. Hi oedd ar llygad orau heddi i ddewis yr un iawn i fe mewn i'r cylch i gystadlu gyda. A Dafydd Pentwyn wedyn drws nesaf, yr o'n hwrdd yma, i gael llwyddiant yn barod eleni yn Trwy Llambed. Do, penwythnos diwetha. Yn cael ei dynnu mlaen nawr yn ail ar hyn o bryd. Odi, o'n sydd wedi cael ei enni'n eitha cynnar eleni, wy'n credu, dechrau mis Chwefror. A mae'n yn neud peth gwahaniaeth, achos mae'r bryd hyn yn tueddu wyna dechrau mis Mawrth. Hapa damwen oedd ti'n gweud gyda? Fi'n credu mai ty fe, ond damwen bach da iawn, fi'n siŵr bydd Dafydd yn falch o ni. Dwi'n yn siŵr beth sy'n digwydd mar hyn o bryd, achos o'n i'n meddwl mai Hugh Williams Banc Tali oedd gyda fe yn y safle cyntaf. Mae di ail osod nhw rhwyfaint, yn dweud y drefn. Mae'n symud rhai pobl ar hyd lle. I nôl i 6 yn y cylch nawr. Sori, a 6 o set o gyda chi, A dwi'n... Mae fe'n gofyn am ychydig bach o gyngor ynglyn â sawl rhyban sydd gyda nhw. A 6, so mae hwnna'n iawn. 6 ar ôl yn y cylch nawr. A Dafydd yn dod mlaen. I'r safle cyntaf ar hyn o bryd. Dafydd Lewis Pentwyn Sirgar. Wedi hen arfer y bod yn y cylch arddangos. Dim gymaint â ni falle gyda'r Torwens, ond wedi bod nawr 2 mlynedd diwetha. A doedd yn o prysur o flaen Dafydd hefyd yn y sioe. Y Torwens bore yma. Bore fori mae David Texel Glas gyda fe a wedyn ni Beltex hefyd. So doedd yn o prysur o'i flaen hefyd. A Rhys nawr yn dod lan, Rhys Evans o Gynnal Elfed. A Hugh Williams Banc Tali, dwi'n meddwl yn cael ei dynnu mlaen yn drydydd. Os ni'n edrych ar o'n hwrdd Malcolm a Rhys Evans, welwch chi brest gwyn iawn gyda'r o'n hwrdd. Ydy. A fel na dylen nhw i fod, rhyw 20 mlynedd yn ôl, fel na o The Torwens, a fel na dylen nhw fod. Wy'n hoff iawn o markings yr o'n hwrdd na. Mae'n od fel mae'r y marciau newid a datblygu dros y blynyddoedd, yn dweud? Odi, a chi'n ffindo, os ych chi'n mynd i ganolbwyntio ar gwella y streipen ar y gos neu'r teardrops ar y gwyneb, chi'n colli rhywbeth arall. Fel wedys ti, mae fe'n anodd iawn i gael rhain yn berffeth. Ti'n cytuno'r drefn fel mai? Odi, mae'n drefn da iawn. Mae'n credu bod y beirniad yn mynd i newid i feddwl nawr. Dwi'n meddwl. Felly yn ennill cystadleuaeth yr rwyn harddod mae Dafydd Lewis Pentwyn 500 yn ail. Malcolm Evans a'i fab Rhys o ardal Cynwyl Elfed, a wedyn ni Hugh Williams yn drydydd o Talylluchau, ger Llandeilo. Arbennig. 3 gŵr ifanc hefyd yn ymddangos y bryd. Ysdi'n neis gweld? Ydy, yn cyrraedd y brig. Mae'n llonggwerchiadau mowr iawn i'r 3 hwnna, ac i bawb sydd wedi bod yn y dosbarth oherwydd oedd hi yn dosbarth gref iawn, gyda 19 wedi ymgeisio yn y lle cyntaf. Y Dafydd Lewis! Chwarae teg i ti. Wastad yn cyrraedd y brig o Beltex ag ati yn y chwaer ia, a nawr y Torwen, rhywbeth bach ychydig yn wahanol. Yr cynta yn y Torwens. Ti'n cynta rhan gosyniad y dwy o'n fenw, Carail a Pedwerydd. Felly yr un cynta allan efi wedi cael cynta, so downhill from now on. A beth ti'n mynd i wneud ar o'n hwrdd, achos mae wedi cael tipyn o lwyddiant yn barod? Do, mae wedi cael un sioe de, a fe ni Spencampwr yn Trwy Llambed, a wedyn hon i'r ail sio. A mwyn y ffebu werthu, byddwn ni'n meddwl, hyn i diwedd flwyddyn, byddwn ni'n meddwl. NSA o bosib? Mwyn y ffebyg tawe, mwyn y ffebyg. Mae pob lwc i ti. Llongywichiadau eto. Da iawn. A dyma ni, y beirniad. Waw, am job galad. Glei, oedd gallu gres y trad fyna. Oedd yna beth i wneud y fanna, ond oedd hwnna noen neis. Mae noen creu, mae'n mynd i weithio lenni'n dydy. Paid am mynd rhy beth yn ei gweld eto. Beth oedd mor arbennig amdano fe? Wel, oedd y gwyn y fanna yn reit amlwg. Tu ôl, mae o'n wyn, mae yn wyn a ddim yn fraw'n yn tu ôl. Y gwyn dod am gwylod i gynffon o. Mae yna lot o'n nhw, dim ond y gwyn, yn cyrraedd fanna ynddo. A mae hwn lawr i'r gwylod a ddim di torri gynffon hwn. Cynffon da iawn, chwarae teg iddo fe. A chi wedi mwynhau'r profiad o feirniad? O, argiau mawr do.
Neud eto rhyw dro. Mae'n da iawn chi, a pob lwc yma ddell y beirniadu. Diolch.